Bydd yr rhan fwyaf ohonoch chi'n gwybod sy'n bod, bod ni'n dathlu hanner camlwyddiant leni. A un o'r pethau ni wedi wneud fel rhan o'r hanner camlwyddiant yw beth ni'n dyddori darlith llynna, Tynged yr Iaith 2. A yn y darlith na, i ni'n gweud bod yr hanner can mlynedd diwetha o frwydro wedi golygu bod rhyw fath o ddyfodol i'r Gymraeg. Ond y cwestiwn i ni nawr yw pa fath o ddyfodol sy'n mynd i fod i'r iaith. Ydy ddim mynd i fod yn iaith addysg yn iaith ble i ni yn goffod dod at yn gilydd a trefnu pethau penodol er mwyn gallu siarad yn Gymraeg. Neu ydy ni yn mynd i fod yn gyfrwng naturiol, yn rhywbeth dydd i ddydd, hollol naturiol, a'n rhan llawn o bywydau ni. Wrth reswm, mae'r Cymdeithas eisiau gweld yn Gymraeg fel iaith gymunedol. A un o'r pethau sydd wedi dod mas o'r ddarlith na yw bod ni wedyn yn mynd ar daith Tynged yr Iaith, ble ni wedi bod yn mynd i gwahanol gymunedau. A ni wedi bod yn gwneud gwahanol bethau, mae hob un o'r cymunedau ni wedi bod yn mynd iddo fe. Mae wedi bod yn wych, ni wedi cynnal cyfarfodydd yn rhai mannau. Heddi fi o'n i yng Nghas Gwent, ar ôl bod yn helpu siop gyps i osod yr wyddion dwyieithog lan. Felly mae wedi bod yn llwyddiant hyd yn hyn. Un o'r pethau ni'n gweud yn y ddarlith yw bod gan bob cymuned potensial i fod yn cymuned Gymraeg. A y ffaith bod ni wedi bod i'n gas gwent, a o'n nhw'n gweud i hunain, ni'n mor agos at y ffin, ond mae'n mor bwysig bod y Gymraeg yn cael ei gweld yna. Felly mae'r ffaith bod ni wedi bod i'n gas gwent o bob man a wedi codi ar wyth yn Cymraeg mewn siop gyps. Mae'n dangos bod yna potensial, ond dyw e ddim yn rhoi, dyw e ddim yn broses dros nos, dyw e ddim un ateb i bob cymuned, achos mae gan bob cymuned i problemau a'i heriau i hunain. Na i sôn mwy am y gynghrair, ond fi jyst yn mynd i wahodd Helen. Fi ffynu gweld i'r mewn marw dde. Fi'n gwybod bod addysg yn bwnc yn y llosg yma, a fi'n meddwl mae hynny'n mynd i sôn rhywfaint am Maris. Diolch Bethan, olch y fi. Wedi anghofio sut mae'n neud hyn? Wel, dyn ni yma dathlu Cymdeithas yr Iaith, ond yn gweud y gwir, yn drist iawn i fi, mae dy fi rhywbeth yn gyffredin â Cymdeithas yr Iaith. Nid cweit dyddiad gen i, ond mis gen i. Yeah? A'r cwestiwn cwiz cyntaf, sorry, yw beth oedd dyddiad gen i Cymdeithas yr Iaith? Deg eiliad, trafodwch. Mis a diwrnod y dyddiad. Reit, beth o'n dyddiad gen i Cymdeithas yr Iaith? Pedwerydd o aws mae'n debyg yn ysgol haf y blaid. Ie, beth o'n? Dynawfed, oce, iawn, dynawfed. Wel, o'n llafur hir iawn dan fam. O'n i fod i gael yngeni ar y dynawfed, ond ces yngeni y diwrnod wedyn. Ond, mae'n credu bod eisiau ni ofyn nawr y dyddiau hyn hefyd, os dal angen Cymdeithas yr Iaith, achos mae Cymru wedi newid llawer. Dwi wedi tyfu tyn bach, a mae Cymru wedi newid llawer. Ond, mae wedi bod yn flwyddyn o nostalgia ac edrych yn ôl, wy'n credu, a falle newch chi fadde fi rannu ychydig o netgofion i o Cymdeithas yr Iaith gyda chi hefyd. Achos am 32 o flynyddau, mae Cymdeithas yr Iaith mae'n debyg wedi bod yn rhan bwysig o mywyd i. Ddim ar y dechrau, ond ar ôl mynd i'r Aberystwyth, oedd Cymdeithas yr Iaith yn gartre naturiol i fi am ryw reswm. O'n i ddim yn gallu canu, a o'n i ddim yn gallu actio, na dawnsio, ond oedd gwleidyddiaeth yn sicr yn eneni, a fe ffeindio sy'n gartre yn naturiol Cymdeithas yr Iaith. A oedd yn gyfnod anodd i'r Cymdeithas, achos oedd y sianel wedi hennill, a ble nesaf mae'n debyg, ac un o'r ymgylchoedd, o'n i yn ei chanol ar y dechrau, y Corff Datblygu Addysg Gymraeg. A
ni'n meddwl, wel, pa wersi dwi wedi dysgu gan Cymdeithas yr Iaith? Nawr, dwi'n berson sy'n casau gwrthdaro, dwi'n gwybod amdano chi. Gwendid, mae'n siŵr mewn person, mae'n casau gwrthdaro. Ond un peth, fi'n credu, mae rhaid i Cymdeithas yr Iaith i wynebu o bryd yw gilydd yw gwrthdaro. A fe ddysgu si wers hyfryd iawn gan Ffred. Ddim eisiau cyfenw, mae'n debyg ar Ffred. Mae lawr i cybac a gosod posteri ar adeilad cybac. A dyna ddyn ni'n pastio Ffred a finne a'r gofalwr yn dod y gallwch chi ddathmygu oedd e'n bytheirio. A dyma Ffred yn troi rownd a gweud, I'm terribly sorry, it's nothing personal against you. If you like, when we take them down, I'll come back and help you wash the paste off. A dyna lethu'r gwrdaro yn y fan ar lle, oedd yn wers wych i fi. A wy'n cofio wedyn mynd ymlaen i dorri mewn i'r City and Guilds yn Llundain. Oedd yng nghanol streic y glowyr, a wy'n cofio stopio'r ffordd i brynu coffi ym Mhondabron a lle yn llawn heddlu. Oedden ni ar ein ffordd i dorri mewn i fi yn Llundain, a pawb yn meddwl bod yr heddlu nacht bod ni'n mynd i Llundain, ond wrth gwrs, ond nhw ddim mewn herwydd ni. Ond oedd yn brofiad erchyll. Meddyliwch nawr, chi'n eistedd wrth y desg ar fi'n cael yma deg o bobl ifanc yn rhithro i mewn a taflu chwth pellau ar y llawr. Wel, fel yma'n swydd fi, beth bynnag yn dweud, ddim yn ei lot o waniaeth. Ond, be dwi'n cofio am hwnna yw geiriau'r blismones. A wedi di, I can't imagine why you've done this. I wouldn't contemplate doing anything like that unless it was for my family. A ni'n meddwl, o, na ddiddorol. Felly, byddai hi wedi ystyried gwneud rhywbeth fel yna, ond oedd angen yr ymlyniad emosiynol. A dwi'n credu dyna beth sy'n gyda ni yng Nghymru at y Gymraeg, yn dweud. Mae'n ymlyniad. Felly, chawson ni ddim corff datblygu addysg Gymraeg, ond fe gawson ni pydag. Ie, yeah, Roland yn cofio fyna. Gyda ni'r pwyllgor datblygu addysg Gymraeg. Fe ddaeth ac fe aeth. Ond erbyn hyn, mae gyda ni strategaeth addysg gyfrwng Gymraeg. Cwestiwn cwiz nesaf. Sawl ysgol Gymraeg mae Rhondda Cynon Taf wedi hagor? Mae yna gymaint ohonyn nhw rhai chwarter awr wedi drafod. Ateb? Dim un. Dwi'n llanhari ddim di agor, ti'n wyn? A bod yn onest, dwi'n llanhari wrth gwrs fel sy'n cael ei bwysleisio ddim yn ysgol newydd. Yeah, maen nhw'n agor adran gynradd. Ond dwi'r cyngor ddim wedi agor yr un ysgol Gymraeg. Catrin, ti'n gweithio'n Caerffili? O, sawl ysgol. Yeah, pwy sy'n mae yn gweithio'n Gaerdydd? Yeah, yn yr un cyfnod, sawl ysgol di agor. Dwi'n cyngor ni ddim wedi agor yr un ysgol Gymraeg, ddim fel Rhondda Cynon Taf, er bod y cyngor wrth gwrs o'i blaenau nhw wedi bod yn flingar yn agor ysgolion. Mae gyda ni strategaeth addysg Gymraeg, mae'n statudol yn y strategaeth honno, i fesur y galw. A dyn ni'n galw nhw gol iawn i'n credu i weld bod 34% o'r rieni cynnon wedi dweud bydden nhw'n dewis addysg Gymraeg, a 33% o'r rieni tafelau. Dyn ni'n bell wrth hwnna, ond beth sydd wedi'n siomi dwi'n credu yw ymateb y cyngor. Oedd yn llythyr pur diflas, ond oedd e, Dafydd, llythyr diflas iawn i naws. Os ydych chi'n neud ar olwg, be fysych chi'n dybio fod yn ganran da o ran ymateb? Cant y cant. Camthig y cant. Camthig y cant, cytuno. Yeah. Wel, mae yna fwy na ni wedi ymateb i'r olwg yma, ond mae'r cyngor am ddiystyru yr hyn mae rhieni neu ddweud achos bod e ddim yn ganran digon uchel. A dwi'n credu, dyna sy'n dangos bod angen Cymdeithas yr Iaith o hyd. Mae gyda ni strategaeth. Strategaeth gan y llywodraeth yma. Mae'n rhywbeth swyddogol ac eto faint o wyllu sydd yn ein cynghorau i weithredu. Ymgylch arall o'n i yn ei chanol wedyn yn ôl yn yr 80au oedd Deddf Iaith newydd. Ac yn anffodus, fe ges i'n chanlyniadau gradd mewn swyddfa heddlu. Byddwn ni mas i beintio'r wreiddion yn noson gynt, gathwn ni'n arestio
a dim ond pan ddath cyfreithiwr i swydd yr heddlu'r dre newydd, brawd mewn elfyn, dwi'n cofio enw fe, dim ond pryd ni gydawodd yr heddlu fi ffôn o beryl yn yr adran Gymraeg i gael canlyniadau. A mi siw bod i'n meddwl bod i'n ofnadwy siomedig, os oedd eisiau rhoi canlyniadau pawb yn yr adran i fi. Of course, oedd y plismon yn dal y ffilm, ond ni'n mynd i'n cael dal y ffôn, ond dyna fe. O fanna, gweud y gwir, ysdim lan a chael carchariad am hynny. A dyna wers arall, dwi'n credu, gwers bywyd arall. Oedd y brofiad ofnadwy fi, os dwi'n onest, o'n i ddim yn licio fe, o'n i'n anhapus iawn. Ond o edrych nôl, oedd yn beth oedd wedi dysgu gwersi fi, fi'n credu oedd chwech ohono ni wedi cyrraedd y carchar y diwrnod hwnnw, oedd y pump arall yn nabod ei gilydd, ac oedd y gwtsys mawr ac yn falch o weld ei gilydd. Proses o ddiraddio person yw mynd i'r carchar, mae ddim mynd i'r manylion ar o'r blantyn o gwmpas, ond hefyd, pobl yna yn methu byw. Nid yw angen reidroedd falle pobl ddrwg, ond pobl ddim yn gwybod sut mae byw, a wedyn sylweddoli mor freintiedig ydy ni y dweud y gwir. Ond fe gethon ni ddeddf, fe gethon ni fwrdd, a nawr mae gyda ni gomisiynydd iaith. Os nad ych chi wedi darllen y safonau, darllenwch nhw, maen nhw'n bell gyrheiddol tu hwnt. Ac os gwelwch yn dda, ymatebwch, mae eisiau ymateb yr wythnos nesaf, achos yr wythnos wedyn byddwn ni'n rhy brysur yn ysteddfod. Ond eto, ydyn nhw'n mynd i gael eu gweithredu. Fi'n credu dyna'r cwestiwn, a dyna pam wy'n sicr bydd angen parhau i bwyso. Drachus i neithio ar wefan y cyngor. Chwarateg, dwi'n credu bod Rhondda cyntaf o safbwynt i eithroedd ar wefan yn ei llawer mwy na chynghorau eraill. Ond fel siaradwr Cymraeg, allwch chi ddim dibynnu ar y wefan Gymraeg. Drachus i oedd yn gweud wrth ei am gofio cyfrestru ar y rhestr o tholwyr, mae'r dyddiau'r caid i mynd. Ond ar yr un Saesneg wedyn, o'ch chi'n cael gwybod am y buddsoddi yn y Lido, ac o'ch chi'n cael gwybod am yr holl buddsoddi sy'n mynd i fod mewn ysgolion dros yr haf, ydw i gwir, a diddorol oedd gweld bod dim un ysgol Gymraeg ar y rhestr honno. Felly, beth sydd wedi newid? Mae Cymru wedi newid yn dweud yn yr hanner can mlynedd diwetha. Mae'n patchen ni wedi newid. Mae'r brwydd Cymraeg hefyd wedi newid, a dwi'n credu bod pobl yn pryderu am ganlyniadau y cyfrifiad diwetha. Mae'n dda gweld bod Cymdeithas yr Iaith wedi croesawu dyfodol. Mae Bethan wedi bod yn siarad ac yn croesawu dyfodol. Dwi'n hoff iawn o'r symudiad newydd arddel. Wi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn. Chymod, mae'n bwysig iawn arddel yn Cymraeg, a gobeithio bydd hynny yn cyffwrdd a'r bobl dyn ni'n dod ar ein traws yn ein gwaith bob dydd, fel pobl sy'n dysgu Cymraeg i oedolion. Mae angen mwy o arddel ar bob carfan, dwi'n credu. Ond Congofain Cymdeithas yr Iaith yw y parodrwydd i ymgymryd ag anufuddod sifil pan fo angen. A wi'n credu bod eisiau ni gadw hynny yn y Gymru gyfoes. Felly, dwi'n credu bydd y bobl ifanc sydd yma heno gobeithio yma eto ym mhen hanner can mlynedd yn dathlu can mlynedd Cymdeithas yr Iaith. Diolch, Bethan. Diolch yn fawr, Anna. Dyna'n greit clywed ysgolion pobl eraill. Dyna'n wadig am Ffred, achos diolch wedi newid. Cymdeithas yma Cymru wedi newid os yr hanner can mlynedd, ond sa'n meddwl Ffred wedi. Un pwynt yn rhaid i gloi, cyfeirio ty blismones yna, byddai'n neud e dros i theulu. Wel, mae'n gwirionedd, yr ateb yna yw, o'n i yn gweithredu dros yn heili, ni'n gweithredu dros yn plant ar gynhedledd nesaf, fel bod nhw ddim yn goffod brwydro. Ond, ie, ty beth, rhywbeth, saith bach o fyna. Na'i sôn am y gynghrair, sef un o prif resymau ni wedi bod yn cynnyddaeth. Yw achos ni'n creu cymunedau, Cynghrair Cymunedau Cymru, ble ni'n annog cymunedau drwy Gymru i ymuno ar gynghrair fel bod nhw wedyn yn gallu mynd ati i weithio gyda'i gilydd dros i gilydd mewn ffordd. A mae cymunedau gyd wedi bod yn gwneud yma mewn ffordd gwahanol. Mae gyda ni rai mentrau cymdeithasol sydd wedi ymuno, mae gyda ni rai cymunedau sydd wedi ymuno. Fi'n deall bod chi wedi cael rhyw fath o syniad o beth yw'r gymuned, a byddwn ni'n gobeithio byddwch chi eisiau arwyddo lan hynno. Ond mae siwrt i chi eisiau gwneud na, lan i chi mewn gwirionedd. Achos fi'n deall bod chi yn eich gwahanol grwpiau, core, partion, grwpiau amrywiol.
Ond mae gwirionedd y gymuned byddwn ni'n dychmygu yw Efail Isa. Felly byddwn ni falle yn gweld bod chi'n ymuno fel Efail Isa, bod eich grwpiau chi a'r unigolion sy'n rhan o'r grwpiau yn ymuno a'r Gynghrair fel Efail Isa. A fi yn deall hefyd bod rhai grwpiau sydd ddim yn Efail Isa eu hunan, ond byddwn ni'n gweud wedyn falle bydd y modd i chi fod yn rhan o'r Gynghrair, ond yn eich cymuned, lle byddwch chi falle ddim yn gallu rwyddo lan i fod yn rhan o'r Gynghrair heno, ond byddwch chi wedyn, byddwn ni'n dod ato chi eto, a byddwch chi yn eich cymunedau tu hwnt i Efail Isa, yn chi ymuno'r Gynghrair. Ydy hwnna'n gweithio yn rhywyr? Na. Na. Na, na gan gael teir i golion wedyn. Felly, pwy byddai'n fodlon y rwyddo lan fel Efail Isa heno? Cymryd y cyfrifoldeb, mewn gwirionedd, o fod yn cynrychioli Efail Isa. Oedd yna grwpiau ddim bwriadu i'r oedd y lan i'r Gynghrair? Falle nebeth na i, wnaid ddod rownd i siarad y pobl a esbonio'r Gynghrair, bach yn fwy. A gobeithio wedyn byddwch chi'n mynd i'r Gynghrair. Mae rhai, i fod yn deg, ni wedi gweld bod yn cynnal cyfarfodydd mae nifer o gymunedau, a na beth maen nhw wedi'i gwneud yw, maen nhw wedi'i penderfynu ystyried y peth, mynd bant i drafod gyda'r unigolion eraill. Felly, wnaeth rownd i siarad gyda gwahanol bobl am y Gynghrair a'r posibilrwydd o ymuno, yn Efail Isa a tu hwnt. Iawn, newn ni symud blaen at y cwiz, felly, a na i trosglwyddo chi at Thomas Mawrth, cwiz feistr.